Libur panjang Lebaran Idul Fitri 1446 Hijriah mulai tanggal 20 Maret hingga 8 April 2025 harus secara bijak untuk melakukan pengawasan pada anak-anak supaya kada melakukan perbuatan di luar ketentuan hukum atau negatif. Orang tua memiliki peran penting dalam mengarahkan anak-anak untuk melakukan kegiatan positif salawas liburan. Libur panjang Lebaran Idul Fitri 1446 Hijriah mulai 20 Maret hingga 8 April 2025 harus secara bijak untuk melakukan pengawasan pada anak-anak supaya kada melakukan perbuatan di luar ketentuan hukum atau negatif. Masa libur Lebaran adalah waktu nang sangat penting gasan anak-anak karena bisa berkumpul bersama keluarga serta menjadi kesempatan nang baik untuk meningkatkan keimanan wan memperdalam pengetahuan agama. Sehingga orang tua harus mengarahkan anak-anak untuk melakukan kegiatan nang terkait dengan ibadah, yaitu pergi ke tempat ibadah, mengikuti kegiatan keagamaan wan membaca Al-Quran. Orang tua memiliki peran penting dalam mengarahkan anak-anak untuk melakukan kegiatan positif selawas liburan. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nelly Listriani, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 3 Maret 2025. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta orang tua mengarahkan pula anak-anak untuk lebih giat belajar karena setelah habis masa liburan sekolah, mereka nantinya akan ada ujian sekolah. Ya, mungkin karena libur dimulai dari tanggal 20 sampai tanggal 8, hampir setengah bulan lebih, kami selaku Komisi 4 menghimbau kepada adik-adik untuk bisa mengefektifkan waktu untuk belajar di rumah, untuk menyambut nanti pas masuk sekolah kembali, sehingga tidak melupakan pelajaran yang sudah ada. Untuk orang tuanya sendiri gimana nih, Bu? Untuk orang tua sendiri mungkin lebih memperhatikan anak-anaknya, lebih bersifat mengawasi mungkin ya, untuk tetap melaksanakan proses belajar mengajar walaupun dari rumah. Mungkin ditambah dengan mengaji selama bulan Ramadan, kemudian apa nih, pesantren, mungkin bentuknya pesantren Ramadan dan sebagainya. Nelly Listriani berharap kuitan anak untuk tetap menjaga keselamatan wan kesejahteraan anak-anaknya dengan memantau kegiatan serta memastikan bahwa mereka kada terlibat dalam kegiatan nang berbahaya.